ingingo itegeka umuntu yitwa umupfasoni canke umwigeme ko atarekuriwe gusubira gukora akazi ko mu kabare, akavuga yuko ata mupfasoni canke umwigeme arekuriwe gutembera kuva isaha 2 z'ijoro, akanavuga yuko muri abo bantu bahora basaba ubuzi bategetswe kuja iwabo iyo baje bava, mbere yuko uzofatwa yashoboye kwipangira inzu azoca afatwa nk'inkozi y'ikibi. No kuvuga yuko ari ingingo iteye ubwoba, hamwe uwuyibonye atazi ingene biri yo kwibaza ati ni igihugu kiri mu ntambara. Rero biragaragara ko ari ingingo iremereye, kumbure ejo izofatirwa n'abandi bantu. Arashobora yaburya musanteri canke n'uwundi mutegetsi agafatira ingingo abandi, ati umuntu akora akazi ngaha mu komini wanje, nimba ari umwigisha, nimba ari umuganga, atari uwo ngaha nyene ntarekuriwe gusubira gukora ngaha. Bica bigaragaza rero guhonyanga uburenganzira bwa muntu kubijanye no kwidegemvya, kwishira no kwizana, kuko amaze gufata ingingo umuntu araheza akibaza ati mbega ico gice c'abanyagihugu catswe ubwo burenganzira cacumuye iki? Mbega abatavuzwe muri barya ejo ntibashobora kuvugwa mu zindi ngingo? Rero ni ingingo iteye ubwoba, iteye agahinda, aho umuntu yitorewe n'abanyagihugu afata ingingo nk'irya adacaguye, avuze ati ata mupfasoni n'umwe, ata mwigeme n'umwe ashobora kwidegemvya, mbere akanagira ko avuga yuko atakabare na kamwe kashobora kuzorenza isaha 3 z'ijoro, ata n'umuziki barekuriwe kuvuza. Rero umuntu aca yibaza ingene ico kibazo c'umutekano kiri. Mbega basanze abo bapfasoni canke abo bigeme aribo bahungabanya umutekano? Mbega basanze abajeje umutekano baratanze raporo baravuga bati abapfasoni n'abigeme nibo batubangamiye mu gucungera umutekano, canke nibo batuma akazi ko gucungera umutekano katagenda neza? Ni ibibazo bitari bike umuntu ashobora kwibaza afatiye kuri irya ngingo yafashwe na musanteri. Mbere twizeye yuko abamukurira ngira ngo bazomusaba akayihindura, canke akabazwa impamvu yayifashe irya ngingo, kuko twibaza ko atari kuvyibwira. Tukaheza tukibaza tuti ejo hirya y'ejo dushobora gusanga n'abandi bayobozi canke izindi nzego z'igihugu bashobora gufata ingingo zigumye gusumba iki.